Атӑл хӗрри Шупашкар ҫыннисемпе хӑнисен яланах чи юратнӑ вырӑнӗсенчен пӗри пулнӑ. Малашне вӑл илемӗпе тата ытларах ҫынна илӗртӗ. Ӑна тирпей-илем кӗртессипе анлӑ ӗҫ пырать. Улшӑнусемпе паян республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев кӑсӑкланчӗ. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан Атӑл хӗрри палӑрмаллах улшӑннӑ. Ӑна кану тата спорт лаптӑкӗсемпе, тӗрлӗ кӑсӑклӑ кӳлепесемпе пуянлатнӑ. Лармалли ҫӗнӗ йышши саксем вырнаҫтарнӑ. Халӗ кунта пушӑ вӑхӑта ирттерме тата та меллӗрех. Канмалли кунсенче иртен-ҫӳрене пианино сасси илӗртӗ. Вырӑнти артистсем концертсем кӑтартма хатӗр. Улшӑнусене хула ҫыннисем ырлаҫҫӗ. Спортпа туслисем вара велосипед ҫулӗсем пуррипе савӑнаҫҫӗ. Кӑҫал эп кунта халь пӗрремӗш хут ярӑнатӑп. Пӗлтӗрхинчен питӗ лайӑх туса пӗтернӗ кунта. Ярӑнма питӗ лайӑх. Ҫулсем такӑр. Мана ярӑнма кунта питӗ килӗшет. Республика Пуҫлӑхӗ ҫӗнелнӗ Атӑл хӗррипе паллашнӑ май кунта канакансемпе калаҫрӗ, вӗсен сӗнӗвӗсене итлерӗ. Сывӑ пурнӑҫ йӗркине пӑхӑнакансем ҫакӑн йышши велосипед ҫулӗсене хулан ытти районӗсенче те курасшӑн. Уяв вӑл пирӗншӗн ҫак велосипедпа ҫӳремелли ҫулсем тусан. Вара пирӗн Шупашкарта ҫавӑн пек ҫулсем нумай пулсан эпир пурте ӗҫе те, вӗренме те кайма пултаратпӑр велосипедсемпе. Михаил Игнатьев шыва кӗнӗ хыҫҫӑн ҫӑвӑнмалли тата хывӑнса тӑхӑнмалли пӳлӗмсене те кӗрсе курчӗ. Таврари йӗркелӗхе сӑнав камерисемпе тӗрӗслесе тӑраҫҫӗ. Пилӗк ҫухрӑм ытла Атӑл хӗррине тирпей-илем кӗртес ӗҫе тӑватӑ тапхӑра пайланӑ. Халӗ пӗрремӗшӗ вӗҫленет. Юсава 2019 ҫулта пӗтерме палӑртаҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑмпа Вероника Павлова, Вадим Владимиров.